Niin. Mäng on leiv. Ja hakkaski esimese raundi tee kohe pihta niimoodi, et mul on praegu mängijate nimed täiesti segamini, ausalt. Täiesti segamini. Kas keegi, Endres, kas sa saad öelda, kumb pool on kumb pool? Siin ei näita kahjuks. Ah, näitab küll. Kronos e-sport on CT. Nii vaatame, mis siin esimeses raundis juhtub. Ja terrorist pressivad praegu vist miidi sisse. Jansa saab esimesegi maha, aga kohe kaotavad ka ise kaks meest. Ja terroristid on miidi enda valdusesse saanud, kuigi nad ei liigu see praegu edasi kuskile. Või siiski võtame nad suuna B-sse. Nii. Praegu on terroristidel poole parem seis kui CT-del, kuna mängivad praegu 2 versus 4-le. Kuigi CT-terroristidel on juba 2 tükki päris low-id. Vaatame, mida teeb Senpai siin. Senpai saab ilusa killi praegu siit. Ja terroristid, CT-del on veel võimalus. CT-del on veel võimalus. Vaatame, mida teeb Cherry. Cherry võtab ühe maha, kuigi saab ka kohe surma. Seal versus Reiks. Seal versus Reiks. Kumb jääb siin peale? Siin jääb peale Seal. Kumb jääb siin peale? Teis. Ei pane jooksu. Siin saab küll teisi maha, aga ei võta sellega ka round ära. Terroristid võtavad siit esimese roundi. Nii, võtame rahulikult, üritame mängu sisse elada, nii et... vaatame, mis siin saama hakkab. Esimese raundi võtsid siis ära terroristid. Ma ei saa aru, miks ta ei näita nagu mõlemal tiimi nime. Vaadake, ühel näitab Kronos e-sport ja teisel on lihtsalt terroristid. Huvitav, miks ta nii on. Nii. Vaatame, mida teeb konsool. Nad ei... Okei, mängivad ilusti aega, ei ole mingit peale pressimist. Ja ollakse nagu mõlemas pool nii, et keegi on ka B-s. Võinab minemas pressima peale pees, aga TC võtab ühe maha. Ja ikka üritavad minna, terroristid üritavad minna aasse sisse, nad on juba seal aas sees. Ja nüüd on 1 versus 4 ja ei, see round on teine roundki on terroristidele. Loogiliselt peaks olema ka kolmas round terroristidele ja siis läheb juba terroristidel ka raskemaks, kuna siis saavad CT-d osta. Sest terrorid ei ole kõigil team tagi valitud in-game. Okei, okay, thanks. Nii. Uubi pressib praegu peale. Ja Reiks võtab 2 killi, 3 killi ja lõpuks saab ise surma. Aga positiivne on see, et terroristid saavad järjekordselt pommi maha. Reiks tegi praegu väga suure töö ära. Reiks tegi väga suure töö ära ja nüüd on 1 versus 4 järjekordselt CT. Ja kas konsool saab siit killi? Konsool saab siit killi ka veel kirja. See oli väga kiire round terroristide poolt. Ja nüüd läheb huvitavaks, kuna nüüd saavad ka CT-d osta ja teevad ostu. Ka CT-d ostu, mõlemal on full buy. Või kas on? Praegu nagu näeme, siis Pupi ja Jansa ei osta CT-s. Okei, nüüd ostis. Aga Jansa pole veel ostnud. Ei, ostis ikka Jansa ka. Nii et mõlemal on full buy ja vaatame, mis siit saab. Nüüd on võimalus rohkem nagu CT-del mängu tagasi tulla. Praegu terroristid. See oli kindel, et nad võtavad esimese 3 raundi, kui nad on võitnud esimese raundi. See on suhteliselt kindel, aga vaata, mida teeb konsool siin. Konsool tahab piikida, aga ei julge. Jansa on teda ootamas, Jansa on ootamas teda. Ja samamoodi on ka Puupi ootamas. Kuskil käib juba mingi tulistamine. Aga mida nad teevad nagu väga kavalalt, et nad ei ole siuksed, kes rushivad peale. Ja ta... Daisy. Kas on Daisy veel? Ma hakkan teile Daisy ütlema. Cherry saab Jansa ilusti maha. Kas saab ka...
Senpai saab ilusti maha veel. Stew. Aviga võttis ka Cherrymaa, nüüd on 3 versus 3. Said pole isegi terroristid oma veel, kuigi jah. Nüüd on juba järjekordselt sekundi pärast oli juba seis 1 versus 3. Ja järjekordse raundi võtavad terroristid siit ära. See oli tegelikult üsnagi kerge raund terroristidele. Ma veel kordan, et kui ma natuke aeglaseks jään või midagi, mul on täna räme uni, ma ütlen ausalt. Aga ma üritan võimalikult aktiivselt nagu kästida seda, nii et vaatame, mis siin saab nüüd. Konsool on jälle minema, Jansa on teda ootamas. Jansa missib praegu. Jansa missib ka 3 lasku lihtsalt. Ja nüüd sai granaadi alla ja puupi. Konsool võtab puupi maha, aga nüüd näitab meile millegi Brasiili. Okei, tääb võtab ka ühe maha ja konsool võtab järgmise maha ja mis toimub praegu? Kas tõesti Kronos ei saa oma mängu kuidagi käima? Vaatame, kas neil see full buy nüüd annab midagi juurde või ei anna. Nii. Vaatame nüüd, et tab. Mida teeb tab? Tab ei piigi, aga nüüd näitatakse meile hoopis reiksi. Seal on ootamas aviga. Ei olnud Seal. Stew oli ootamas aviga. Saidis vist. Aga nüüd näidatakse meile konsooli hoopis. Vahepeal see autodirektor tõmbab ikka nii imelikult ära neid. Vaatame nüüd. DC on piikmas aviga. On aviga, eks ju? Jep, on aviga piikmas, aga Seal. Seal on saidis sees. Pärägi võtta kumbki meeskond selles raundis riski, aga nüüd Stewie võtab Cherry maha ja... Aga kohe kaotavad ise 2 meest vastu. Ja kas juba jõutakse jälle A-saiti sisse? Aga ei, Jansa kaitseb, aga mitte kauaks. A-saidis ollakse jälle sees ja saadakse ka pomm maha. Vaatame, mis saab siit olukorrast. Pomm maha, see milline ilus kill praegu tääbi poolt. Star saab ka teise kirja, saab ka teise kirja ja võtavad selle raundi järjekordselt ära. 6-0 praegu. 6-0. Nagu näha, siis CT ei saa oma mängu käima. Mis on neile tegelikult väga halb. Nad peaksid võtma vähemalt paar raundi nüüd, et nad saaksid korralikult mängima hakata. Sellepärast, et terroristidel pole mitte mingisugus probleemi praegu endale 2 raundi kindlasti, kui nad peaksid kaotuma. Pole probleemi nii mitte midagi nagu, et pole nii probleemi osta nagu. Ja vaatame, Pupai versus konsool. Konsool saab lõpuks, Pupai saab lõpuks konsooli maa. Aga samas kaotavad ka kohe endal mehe. Ja nüüd kaotavad juba terrorist CT järgmise mehe, aga nad ei saa, kas saab ka pommi maha? Okei, 2 versus 2, pomm on maas ja vaatame, mida teeb siin. Siin vaatab, tääb on... Siin võtab ühe maa, reks on... Tääb on 2 versus 1. Kas tääb teeb midagi? Jansa läheb tääbile peale ja ei. Jansa võtab viimase killi ja selle raundi võtavad lõppude lõpuks CT-d endale. Nii. Vaatame, kas see annab praegu Kroonosele mingit eluvaimu tagasi juurde. Ja nad võtaksid järgmiseid. Neile oleks positiivne, kui nad võtaksid praegu 2 raundi veel. Oleks see neile positiivne. Sellepärast, et siis kui nad võtaksid 2 raundi, oleks terroristidel juba probleem ostmisega. Nii, konsool pressib peal. Teab, et seal on ootamis kedagi. Üritas prefirega killi saada ja nüüd viskab krana alla. Ja kas saab pihta? Jab, sai pihta kranaga. Nii. Siin on konsool on ootamist, aga ei, konsooli võetakse niimoodi maha. Siil tegi praegu väga ilusa piikimise ja nüüd läheb piikima, kas saab ka teerimise killi? Vaatame, mida see reiks.
Eiks võetakse läbi ukse Jansa poolt maha ja nüüd on praegu väga hea võimalus CT-dele see raund järjekordselt endale võtta, aga ei. Jansa kaotab, saab surma ja Tääb võtab siit ühe killi. Aga terroristidel on väga raske sisse saada. Ja nüüd on üks versus kolmele, vaata mida suudab Cherry teha. Mida suudab Cherry teha? Ootab piikimist, tuleb piikimine ja ka ei tule killi. Tuli piikimine, aga ei tule killi. Ja pomm ei ole ka Cherry käes, mis on nagu praegu väga CT-de poolel. Ehk see round on suht CT-de oma. Vaatame, kas Cherry siin saveib või mis ta teeb. Ilmselt ei ole siin mingit saveimist ja üritab lihtsalt killi saada, aga ei saa. Ja järjekord see roundi võtab praegu nüüd Kronos. Nad saaksid tegelikult ühe roundi veel. Okei, nad võivad ühe roundi veel saada, aga siis saab ikka veel terrorist osta, kuna neil oli nagu niivõrd palju raha ees. Vaadake nüüd. Terroristid oli nagu niivõrd palju raha ees. Vahepeal scoreboardi näidat, ikka saame. Praeguseks on Seal 9 killiga CT-de pooles nagu killide pooles kõige aktiivsem ja Dab terroristide pooles kõige aktiivsem. Aga järjekordselt üritaseks minna A-se. Ei, aga pomm läb isenes B-se. Teevad fake ka ja ma ei tea, kas nad piikisid liiga kiiresti B-s, et CT-d ei tule nagu edasi. Ja nüüd võetakse siiks ilmselgelt B. Vaatame, mida teeb DC keskel on ootamas teda kaks inimest tegelikuses. Kas ta julgeb piikida või ei julge? Siil on ootamas teda. Venilasus viiele. Senpai saab ka killi B-sidis kaitsnud. Ja nüüd on see on võibolla järjekordselt CT-d round. Neil on praegusel hetkel parem võimalus. Kuigi Jansa on neil ühe HP-ga. Jansa on neil ühe HP-ga. Vaatame, mis nüüd saab. Oi, Reeks võitis iluse killi tegelikuses siin full flashed ja ilus killi puupi võetakse maha, aga ei. Steve tuleb ja võtab selle roundi killi endale ja võtab sellega ka roundi. Ja kas tõesti terroristid võtsid pausi? Terroristil on ilmselgelt midagi vaja rääkida. Praegu mäng tegelikult on suhteliselt tavaline. Te ei ole nagu mingit ulme nagu siukest, kuidas ma ütlen, ühepoolsust olnud. Okei, algul oli, jah, 6-0 mind ette. 6-0 mind ette. Ja aga vaatame, Cherry ping hüppab niivõrd palju lakke. Vaadake seda, 221 on Cherry ping. Vaatame nüüd. Nii, mis siin toimub? Kas tõesti praegu võeti Cherry pingi pärast paus? Ma arvan küll, Cherryl on millegi pärast väga suur ping. Ilmselgelt saame sellele kohe vastuse, mis tal on või kas saab asja korda. Ja nagu näeme, siis Tääb on praegu 9 killiga. No, skoori poolest esimene, aga DC-l on ka 10 killi peale esimest 9 raundi. Samas Seal'il on 9 killi CT poolel ja Stewin on kohe 6 killi järgi. Ja siis tuleb kohe 5 killi Jansa, Senpai 4 killi ja Puppi 2 killi. Aga terroristi poolel Reiksil on 6 killi, Cherryl 6 killi ja konsoolil 6 killi. Terroristid liiguvad nagu suhteliselt sarnaselt, ütleme nii. Ja mäng on jälle käimas. Loodetavasti sai Cherry oma pingi korda. Vaatame, mis tal ping vahepeal teeb igaks juhuks. Ja kas nüüd vaatakse ette mid rush? Ja nii on, minnakse midi sisse. Siili on ootamas teda. Konsool saab, ei saa killi, konsool saab surma hoopis mitte killi. Ja Jansa võtab kära. See peaks olema küll CT-de round praegu.
Reis üritab seal veel lucky shot'i saada, et loodab, et keegi piigib. Siin nüüd see spiikis, aga mitte nagu piisavalt. Ja ka siit saab granaadikilli praegu senpai. Ja saigi granaadikilli ilusti senpai endale. Ja nüüd on väga raske olukord täbil. Täb on üksi versus nelja vastu. Ja ei, täb saab ühe küll maha, aga võetakse kohe ka tema maha. Et järgne järjekordse raundi on võetnud CT-d endale. Nii, ja vaadake nüüd, selle mida ma rääkisin. Kui nad kolm raundi võtavad, on terroristidel Eko. Ja täpselt see juhtus praegu, terroristidel on Eko. Ja kas saab lucky shoti tõesti? Ei saanud. TC võtab hoopis puupi maha. Ja juba ollakse peaaegu PC-s. Kuigi Senpai võtab ilusti praegu kaitseb PC-saiti. Ja järjekordselt kiiresti on jäänud terroristid vahemusse ja Kronos e-sport võtab oma järjekordse raundi. Seisuks 5-6. Kus juures vaatame praegu, et okei, ping on Cheryl normaalne tagasi. Loodetavasti jääb. Okei, tal on küll kõige suurem ping, aga loodetavasti jääb. Nii. Terroristid üritavad minna A-maini. Ja samas üritasid spiikida ka miidi. Ja ilmselgelt on siin proovitakse nüüd A-d. Ma nägid, et B ei toida neid. Nad pole B-sse saanud reaalselt 5 raundi järjest sisse. Nad peavad midagi muutma. Ja hoi, kui ilusa killi võtab praegu Stiu! Väga ilusa killi võttis praegu Stiu. Ja teeb enda meeskonna euro kergemaks, aga mida tegi praegu konsool? Konsool läks granaadiga piikima praegu. Okei, Molotoviga piikima. Ja Stiu võtab järjekord ilusa killi. Ja ei, see round läks järjekordselt CT-le. Nüüd läheb mäng huvitavaks. Esimeses pooleajast on järgi veel 3 roundi. Alles on... Ja Cheryl on ikkagi kõige suurem ping, nagu me vaatame. Kas siit tuleb veel mingi suurem skoori vahe või... Kui me niimoodi edasi jätkeme, oleme varsti lisajal. Kuigi alles esimene poolega on käinud ja... Praegu nad mängivad väga positiivselt. Siin võtab ühe! Siin võtab kas teise? Ei võtab teist! Ja nüüd Tab jookseb sisse. Jansa on ees. Kas Tab saab? Tab võtab ilusti kill ära. Nüüd nad peaksid minema kiiremini aasi sisse, kui... Okei, siis Cherry saab surma ja kukutab pommi maha, võt see oli praegu väga halb tegu Cherry poolt. Ja nüüd Rex peab üksi tegema kahel ära. Vaatame, kas ta teeb. Kas tuleb clutch? Rex on minemas miidi. Miidis on teda ootamas Pupai. Ja selga on tulemas ka Senpai. Senpai on ootamas, vaatame. Miks tegi Rex niimoodi, et ta pre-fires sinna? Ta märk nagu... Andis oma asu kohe väga kergelt teada. Okei, nüüd ei olegi reisil muud võimalus, kui ta peab minema miidi piikima. Tegelikult on tal aega veel. Ta võib aega rahulikult mängida. Tal on ka granaat, mille ta võiks pre-fire'ina sisse visata. Ja kas ta saab esimest... Ühe saab maha! Nii! Kas reis võtab siit selle raundi ära või ei võta? Vaatame, mis siit saab. Aga ei! Väga õigel ajal Pupi keeras ennast ümber ja võttis killi. Ma ütlen teile teisi, sellepärast, et mul on kergem. Targu ma ei pidanud üldse seda mängu tegelikult striimima, kuna õigel mängul ei jõutu kohale, siis pidin seda mängu striimima. Nii, aga järjekordse proovivad terrorist... Mida tegi praegu Stiu? Mida tegi Stiu praegu? Stiu tegi ikka väga ilusa killi praegu. Elu timing.
Tähe ei suuda ka imestada, mida praegu Stiu tegi. Ja Puupi võtab järgmine. Kas Puupi saab siit 2 killi? Kolmanda killi, kas Puupi võtab siit 4 killi? Ei, Siil võttis 1 killi, Puupil on 2 killi. Nii, Reik saab ühegi maha, aga nüüd on väga raskes olukorras. Ja Stiu nüüd missib, kas proovib läbi kasti? Ei proovi, aga võtab ikkagi killi ära. Stiu tegi väga ilusa killi raundi alguses. Stiu tegi lihtsalt selle, ma arvan, pre-fire'iga. Stevu, no ma võin Stevu ka öelda, Stiu, Stevu. Vahet väga ei ole, kas Stiu või on Stevu. Ma võin Stevu ka öelda tegelikult, jah. Võtame Stevu siis. Nii. Praegu Stevu on nagu kõige parema skooriga, nagu killide poolest. Ja ka skoori poolest CT-sidil. Ja nagu näete, siis CT on võtnud praegu 8 raundi järjest. 8 raundi järjest on CT näidanud, et nad ikkagi tahavad seda mängu võita. Kui algul tundus, et võetakse rahulikult seda. Täp saab ühe, täp ei saa teist. Aga nad saavad sisse saiti lõpuks. Kas nad saavad ka lõpuks pommi maha? Jah, pomm planditakse ja pomm on maas. See võib olla ka terroristide raund siin. Puupi näeb. Puupi näeb. Ja mida teeb Puupi praegu? Puupi ei saa lihtsalt üldse pihta. Lõpuks saab küll killi, aga see oli ikka väga nagu... Väga ebakindel kill. Ja selle raundi võtsiki ära... Terroristid ja poolajaks 8-7, mis on ikkagi tegelikult väga tasavägine mäng. Nagu reaalselt väga tasavägine mäng. Vaatame, mida suudavad Kronos e-sport Terrosidis. Mitte Terrosidis, vaid Terra poolel. Esimeseks võetakse kindlalt ette B. Ühtselt ja kindlalt. On sool neid ees ootamas. Ja mida? Kas Cherry praegu läägis? Või kes oli praegu, kes läägis ringi? Ja CT-d on täiesti saidis sees. Võtavad ühe, võtavad... Ei võta teist. Ja antakse nuga! Kuigi kaotavad ise kaks meest, aga neil on niivõrd palju ja nüüd on 1-4. Cherry võtab ühe maha, Kronos on ootamas teda, Jansa on ootamas teda, Jansa võtab maha ilusti ja terroristid võtavad siit esimest raundi. Kes veel ei tea, siis alagrupi mängud ehk raundi mängud on best of 1. Mängitakse üks map ja see, kes võidab, pääseb järgmises raundi. Kokku on raunde 3 tükki, ehk iga inimene peab, iga meeskond peab tegema 3 mängu, kes jõuab poolfinaali. Nii et vaatame, mis siit saab. Nüüd on võtmas ette A-side ja Raiks läheb pressib peale, aga ei. Ja A-side on juba tühi. A-side on CT-dest juba tühi. Ja terroristid saavad ka pommi maha ilmselgelt. Vaatame, mida teeb Puupi. Puupi on ootamas terroside, võtab ühe ja võtab ka teise maha. Ja siin oli väga kiire raund tegelikult terroristidele. Väga kiire raund. Ja terroristid võtsid pausi. FPS lag, ütleb Siil. Siilil on FPS lag. Ja kas Siil? Ei. Keegi reconnectib. Ma arvan, see oli sama, kes lagis ringi vahepeal. God, Puupi. Stevu sai väkki. Minu striimi, või need pelad, mida ma striimin, on mul üleval Facebookis. Teine mäng peaks olema Alma Piim kellegiga. Kedagi nad pidid seal
piimaga toitme nagu . ei , Stewil oli mingi FPS lag probleem . ja reconnect ib mängu . ja vaatame praeguseks skoori . Tab on teinud 14 killi , Daisy on teinud 14 killi , Rakes 11 killi , Cherry 8 ja Konsool 7 . Jansa on teinud terroristide poolelt 15 killi , Siili 15 killi , Stevu 14 killi , Pupi on teinud ka 14 killi ja Senpai on teinud 7 killi . Alma Piim mängib hetkel . Siis on järgmine mäng ka vahetuses . see võib tekitada selles , et üks meeskond ei jõudnud kohale ja vaatame , mida tegi praegu tõesti , kas keegi lasi oma meest praegu lihtsalt tuimalt selga . jah , ta sai küll killi kätte , kas saab ühegi , ei saa isegi ühte killi , kuigi tegi väga palju tämmi . aga ei saanud nagu killi pihta ja terroristidel on järjekordselt pomm maas . Kronos võtab järjekordse raundi ja praegusel hetkel liigub Kronos edasi järgmisesse raundi . vaatame , kas midagi suudetakse veel teha Kronose vastu . Kronos näitamas terroristide poolel poole paremat algust , kui neil oli CT poole peal . ei , ma ei pane mingit komandi peale . see on piisav komand . Wallhack on mul olemas , kõik on olemas ja ülejäänud on kõik piisav  ja kes veel ei tea , siis ma igaks juhuks mainin ära . Turniiri toetavad siis , peasponsor peaks olema 4Gamers , kes on ka minu isiklik sponsor . Siis SteelSeries pani välja Hiire Mati nii vaatajatele kui ka parimale , ma ei mäleta , kas parimale MVP-le vist . ja ka fänn , mingi jagamismäng on SteelSeries mapi peale  aga mis , oota , räägime kohe edasi , siin toimub praegu väga ilus kaitsetaktika CT-de poole pealt . lükati tuimalt kolmene kaitse A-st ette ja see raund on ilmselgelt Pupi oma , kui just Pupi ei tee siin ace'i praegu . kui Pupi peaks selle raundi siit ära võtma üksi , see oleks lihtsalt niivõrd ebaloogiline asi . ja nagu näeme , Jansa disconnect'is  kas siin on tegemist Rage Quitiga või on tegemist Reconnectiga ? okei , teatakse vist juba , kus on Pupi ja võetakse ka Pupi maha . ühesõnaga , räägime siis edasi . SteelSeries pani välja Hiire Mati ja arvutitark , ma ei mäleta , mis arvutitark tegi , ühesõnaga arvutitark võttis ka siit , kuidas ma ütlen , sponsori poole pealt . peab ütlema vist , et ta ikkagi sponsoreerib minu arust seda nagu mängu või noh , turniiri . et on ka arvutitark siin , ehk siis 4Gamers peaks olema peasponsor . Siis SteelSeries peaks olema jah , Hiire Mati saatja . ja arvutitark oli ka midagi . ma ei mäleta , mida , aga ta oli midagi . nii , kas Jansa saab tagasi ? Revlo on praegu kinni , jep , teeme nii , et Revlo on praegu kinni , sest ma ei taha chati mingit Revlo jama . nii , Jansa on tagasi , vaatame nüüd  mõlemad said osta . Kätš , tead , et ilus ei ole valetada . okei , ja mäng läheb edasi nüüd . kas viimase raundi võtsid CT-d ? jah , võtsid küll , jah , jah , jah , viimased kaks raundi võtsid CT-d . ei , viimase raundi võtsid CT , sorry , vabandust , minu viga . nii , ja nüüd võetakse ette B terroristide poolelt .
Alexis kaob Smoogi ette. Ja kas B-s tehaks üldse häält? Miks mulle näidatakse Cherry, kui ta on midis ja toimub tegevus hoopis B-s? Nii, konsooli võetakse ilusti kiirelt maha, mitte mingisuguse probleemid hetkel. Aga Rex on samas sait järjekordselt kaitsmas hästi. Rex on tegelikult väga head tööd teinud ja Puupi hakkab ka ikka väga korralikult tööd tegema, vaatan. Nüüd sai ilusti mologil alla visatud, aga pomm saadi sait ikkagi maa ja teisi võtab granaadi killi veel. Vaatame, ei tea, teeb täeb, kas ta hakkab pressima kohe peale. Pressib, saab ühe maa, saab, ei saa ka teist maa. Vaatame nüüd, Puupi teab, et üleval on inimene ja võtab ka tema maa ja see round on terroristidele. Seisuks 12-8. Ja nagu näeme, siis Cherryl on endiselt kõige suurem ping. Mis on nagu väga imestav, et mis on nagu nii suur ping on. Teistel on kõige siuke enam vähem. Aga Cherryl on nagu lihtsalt kolm korda suurem kui tavaline ping. Nii. Senpai saab ühe killi maa, kas saab ka granaadi killi siit praegu kroon? Ja Jansa sai granaadi killi! Ja okei, see round tundub niivõrd praegu olevat lihtsalt terroristide kasuks. Kuigi jah, teist siis saab ühe maha ja saab ka teise maha! Umpower toidab! Umpower toidab praegu teisit, aga võtab ikkagi AK. Pomm on B-s ja Kronos on vaatamas praegu... Okei, ei ole. Mis Kronos? Miks ma tahan öelda Kronos? Vabandus. Siili võtab esimese killi ja kas tuleb siit save? Ilmselgelt tuleb siit save teisi poolt. Ega tal ei olegi mõte, et siin praegu midagi üritada 1v3. Pigem nas save AK ja on parem võimalus järgmisena. Ja siit võtab järjekordse raundi Kronos. Ja seisuks teeb 13-8. Kronosel on kolm raundi veel minna ja siis ta saaks edasi. Järgmine pela selgub varsti, ma hakkan kohe uurima, kelle pela järgmisena on. Paaretil neil peaks olema kell... Kas te oli pool üheks? Ei, pool kümme vist pela või? Võibolla ajad muutuvad, ma ei tea, eks näeb. Nii. Vaatame, kas... Okei, terroristid võtavad kindla sihi praegu A-se. A-se on ootamas kaks meest ees. Kuigi nägite ennem, kui CT-d tegid niimoodi, et nad panid kolm meest aasse ette. Ei saanud terroristid läbi, aga nüüd on vist ilmselgelt tulemas terroristid läbi. Vaatame, kas täeb saab siit 1-2, saab 2 killi, saab praegu täeb kirja siit. Teeb enda meeskonnale küll hea tööd, aga Puupi ei saa ka kedagi maha. Ja nüüd on 1v3, see peab olema CT round. See peab olema CT round. Vaatame, mis siit saab. Tessi on minemas, vaatab. Aviga. Nii. Ja Rex võtab ka siilima ja see oli CT round. Tääb tegi tegelikult väga head tööd seal saidis. Nii, üritatakse nüüd minna B-sse. Kas keegi saab killi? Vaatame, kas nad saavad B-sse, siis lennutatakse flash, granaat ja kõike. Ja Rex võtab ühe killi. Rex võtab ka teise killi! Mida teeb Rex? On võimalus. DC võtab järgmise killi. Ja nüüd, oi, kui ilu see kill tegi praegu Stevu. Stevu võtab ka teise killi! Ja ei, saab lõpuks teisi käes grana alla ja... Lõpetab selle raundi niimoodi. Seisuks 13-10, praegu terroristide kasuks. Mäng on tegelikuses väga tasavägine, aga vaadake nüüd. Lihtsalt asi on selles, et Kronos peab tegema Eko. Ja CT-del on lihtsalt full buy. Nemad ei juba muretsema. Nendel on relvad olemas, granaadid olemas. Ja
mida teeb praegu terroristid? Nad passivad enda spawnis. See on mingi taktikaline käik. See on mingi väga taktikaline käik. Ja nüüd vist lähevad rushivad B-ed. Mul on siuke tunne. Jep, siit tuleb ilmselge B-rush. Tuimalt minnakse sisse, vaatame seda, kas on mul õigus. Kas on õigus, et B-sse minnakse tuimalt sisse? Kas tuleb prefire? Konsool võtab ühe maha. Kirjalt võtab ka teise maha. Reiks võtab kolmanda. Konsool võtab neljanda ja Reiks võtab viienda. Ja see oli väga kerge round praegu CT poole pealt. Nüüd on mäng läinud ikka väga võrdseks praegu. Mäng on läinud väga võrdseks ja terroristid proovivad minna aasse. Nad said teha ka full buy, mis tähendab seda, et neil on suurem võimalus. Ja vaatame, mida teeb Cherry Rushi peal, aga ei. See Rushi toonud talle mingit edu. Ja see, ta seadis oma meeskonna kaasa, ta tääbib praegu väga raskes olukord, ta võtab ühe. Ja teist ei suuda. Kas see oli praegu minu lag või oli see tääbi lag? Mingi lag on serveris sees. Mingi väga suur lag on sees. Kas see on praegu minu lag või on see serveri lag? Ma ei tea seda veel. Aga vaatame, mis saab. Pomm on maas ja mingi väga, väga suur lag on praegu. See on vist minu poolne lag praegu. See oli praegu minu poolne lag. See oli praegu minu poolne lag, jep, mul viskas millegi pärast üleslaadmiskiirus alla. Aga loodetavasti seda ei juhtu enam. Kuigi, mis toimub? Mis toimub praegu? Pole nagu siukest probleemi olnud, et hakkab niimoodi tegema siia. Millegi pärast OBS kisub praegu... OBS-il ülesaadmiskiirus saab väiksemaks, aga vaatame, mida teeb Cherry. Cherry saab ühe maha, aga võetakse ka järjekordselt tema maha. Ja tääb ei saa hakkama. Nii, ja mis tuleb siit, kas terroristid jõuavad A-saiti sisse? Jah, üks on juba A-saitis sees. Ja teisi võtab iluse killi praegu, sai ka pommi maha. Konsool läks peale, konsooli saab ühe killi. Miks ta näitab meile niimoodi? Nii. Ja see round on ilmselgelt jälle CT-d oma. Mingi lag on praegu sees. Vabandan selle pärast, et lag on praegu sees. Ma loodan, et andestate mulle. Aga mäng läheb väga põnevaks praegu. Kaks roundi on lihtsalt terroristid veel ees. Aga terroristid on, kas on järgkordne eko või nad teevad forsi? Ilmselgelt vist ei tee force byte. Ja... Mis teeb praegu CS? CS teeb praegu midagi väga, väga halba. CS teeb praegu midagi väga, väga halba. Ma arvan, ma teen peale seda mängu, kui see mäng läbi saab OBS-ile resa. Ja selle roundi võtab jälle CT. Mingi väga, väga suur lag on praegu sees. Nii, paus on peal, vaatame korra kiiresti, mis toimub. Mingi väga suur lag oli praegu sees, nagu... Mikrofon muted. Huvitav, huvitav, mis asi see on praegu? Miks on selline lag?
mul on CSGO-ga seda varemgi juhtunud, et lihtsalt CSGO hakkab räägima. Vaatame, palju meil ping on. Meil on ping 25. Meil on ping korras. Ilmselgelt on see kas OBS-i või Twitchi viga. Ping on meil korras. Jätame selle peale, vaatame, mis saab. Millegi pärast on läge, aga vaatame üle, mis praegu tõenud. Praegu on paus ja keegi on järjekordselt teinud endale, kas on Stevu, ei, Stevu oli Kronos. Kes see nüüd ära läksid? Ära läks praegu... Minegi. Jansa või? Ei, Jansa left the game. Jansa joins. Kes see ära läks? Miski mäletan. Aga vaatame praegu 25 skilli on Daisyl, Dabil 21, Reiksil 20, Cherryl 9, Stevul 25 skilli, Jansal 21 skilli, Seelil 21 skilli, Pupi 17 skilli ja Senpai 9 skilli. Konsool läks ära. Mis juhtus konsoolil? Millegi pärast ma vaatan, et praegu mingi väga suure probleemid. See võib olla ka minu poolne viga, miks see asi läägib. Olsi läägib. Seri kirjutab, et olsi läägib, as fuck. Paras raisk. Jansal on väga paras minu puhul millegi pärast, aga ei ole hullu. See on vähemalt hea, et inimesed saavad üksteisega läbi, kes mängib nagu üksteise vastu praegu tundub. Konsol, no, konsol. Konsool, konsol. Ei ole hullu, ei ole hullu. Võtame nii. Nii, Jansa, kas pressib sisse? Pressib sisse on sees. Ja kas saab ka kirja, saab Cherry maa? Ei, tab, tab ei saa maa. Tab võtab tema maa. Kas tab saab nüüd surma? Ei, tab ei saa surma. Ja tab ootab praegu siili, siil tuleb siil võtta tabi maa. Siil on sees, saidis, aga teisi võtab ühe. Kas võtab ka teise? Ja siin samas miidis on veel kaklus. Ja iluse krana killi saab praegu siit Stevu. Senpai. Aga kumbki ei vaata. Okei, vaadatakse, vaadatakse. Tessi vaatab miidi. Ja hakkab jälle läkita. Oh my god. Mis toimub praegu? Tessi kaitses praegu ilusti CT poole pealt. Aga millegi pärast mingi imelik lähed on. Nagu näeme siis, kas mul net praegu, vaadake, mul viskab 182 pingi peale. Millegi pärast praegu. Tälle seda mängu ma arvan, ma teen streamile resa ja ruutrile resa. Loodetavasti ei ole jälle DDoS-i holsil peal. Ma tõesti loodan seda. See on ilmselgi minu netis ju ma loodan, et mul ei ole jälle mingi debiilid kohale tõnud DDoS-i panema. Loodetavasti võib olla mingi debiilid kõnd, aga loodetavasti ei ole. Nii, vaatame edasi, mis toimub. Peaks võtma neti ühend, neti pakkujaga jälle ühendus, ma kohe uurin seda. Nii, Jansa saab kaks killi siit järjest, vaatame, mis saab siit ja nad on juba B-sadis sees. Seal üritab saada sealt lucky shoti, aga oli full flashed, so tal oli väga raske saada. Jansa on ootamas Cherryt ja Jansa ootab Cherryt, aga ei saa killi, aga ikkagi lõpuks saab killi kirja. Kas Jansal on võimalus ace teha? Vaatame, Jansa saab neljanda killi, kas siit tuleb ace? Ja ei, meil vaatakse, kas Jansa tahab seda killi endale saada, kui Jansa siit praegu ace teeks. Oleks väga ilus asi. Tessi läheb, aga ilmselgelt selle killi saab Stevu. Jäp, ja selle killi võtab Stevu. Aga Jansa tegi neljase killi. Mis on ikkagi väga ilus.
ja nüüd on siuke asi, et Kroonasel on ikkagi väga suur võimalus võtta see round ära ja minna siit edasi. Kui aga peaks CT võtma siit round ära, siis peaks tulema ka lisaaeg. Minu ping, ta on muidu korras, mul on millegi pärast, mitte lausa, mul on CS-iga millegi pärast asi. Kui ma mängin CS-i või ma streamin, opa Jansa saab siit iluse kirdi, kas saab ka teiste, ei, Jerry võtab maha ja saab pommi enda poolele, mis on praegu väga positiivne CT-dele. See on väga positiivne praegu CT-dele, et nad sai pommi maha ja pomm on midis ja nende valduses. Nüüd peab olema terroristid need, kes nagu pressivad ja terroristid pressivad saavad ühe küll maha, aga kaotab ka ise veel nagu mängi ära. Mul aga pääle ära minema millegi pärast, see on väga imelik. Nii, vaatame, mis saab siit. A-saidist ootas, Tevu saab järgmise maha, nüüd on 3 versus 2. Väga hea võimalus jällegi võtta ära ja 3 versus 1, aga see mäng on minemas Kronos e-spordile. Ja see mäng on näinud Kronos e-spordile. Ja Kronos e-sport on võitnud esimese mängu ja pääseb edasi järgmisesse roundi. Killidega siis 29 killi, Stevu, Jansa.